Shalom semua. Selamat betemu baru, selamat begempuru. Sehari tu kita deka muji nyembah Tuhan kita. Are you ready, church? Harap kita melagu muji nyembah Tuhan kita. Kita dipilih. Haleluya. Hey. Datai ke belama ya Tuhan, semina nuan aja dalam penghidup kami. Uh. Harap kita melagu ke ya. Kita dipilih, Kau dikuduskan, terbaik ke pengawal, ti kerja iya, dia tu memang ya, dia tu memang ya, angkat padakan, Jesus meh Raja pemenang. Datai belama ya, ya berkuasa, udah diberi ke kita. Berita ya tidak boleh digusahkan. Amin. Datai belama ya, ya pengadang, bergelumbang dalam kita. Meruan mulia nama Nuan Jesus Tuhan. Haleluya. Woo. Hey. Haleluya. Kami berdiri ke Tuhan Tuhan. Puji nyembah Tuhan. Woo. Kita berdiri kau kuasa. Kita berdiri engkau kuasa. Laban roh ti besar nyertai kita. Dia tu memang ya, dia tu memang ya. Angkat padahkan Jesus meh Raja pemenang. Datai belama ya, ya berkuasa, udah dipindah ke kita. Berita ya tidak boleh digusahkan. Datai belama ya, ya pengadang, bergelombang dalam kita. Meruan mulia nama Tuhan Jesus Tuhan. Haleluya. Hey. Meruan mulia nama Tuhan Jesus. Supaya dia tu lama-lama ya semina Tuhan aja Tuhan. Dia tu memang ya, dia tu memang ya ya. Angkat padahkan nama ti besar Jesus. Jesus meh Tuhan. Dia tu memang ya ya, dia tu memang ya ya. Angkat padahkan Jesus meh Raja pemenang. Datai belama ya, ya berkuasa, udah diberi ke kita. Berita ya tidak boleh digusahkan. Datai belama ya, datai belama ya, ya pengadang, bergelombang dalam kita. Meruan mulia nama Tuhan Jesus Tuhan. Meruan mulia, meruan mulia nama Tuhan Jesus Tuhan. Meruan mulia nama Tuhan Jesus Tuhan. Hey, meruan mulia nama Tuhan Jesus. Haleluya. Woo. Haleluya, haleluya. Beri puji ke Tuhan kita. Haleluya. Amat Tuhan. Meruan mulia nama Tuhan Tuhan. Laban Nuan meh Tuhan ti besar. Nuan meh Tuhan ti patut dipuji. Nuan meh Tuhan ti patut disembah kami. Haleluya. Haleluya. Aram kita puji Tuhan kita. Aram kita ngemesai ke nama ya. Haleluya. Oh. Laban Nuan besar Tuhan. Oh. Ngemesai ke nama Nuan, laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai, nadai sebaka Nuan, nadai sebaka Nuan, laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai, nadai sebaka Nuan, nadai sebaka Nuan. Haleluya, nadai sebaka Nuan. Oh, sekali lagi kita beri mulia Tuhan. Aku beri mulia ngau basa, ku ngangkat semua puji, ngemesai ke nama Nuan. Aku beri mulia ngau basa, ku ngangkat semua puji, ngemesai ke nama Nuan, laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai, nadai sebaka Nuan, nadai sebaka Nuan, laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai, nadai sebaka Nuan, nadai sebaka, laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai, nadai sebaka Nuan. Yes, Lord. Nadai sebaka Nuan, laban Nuan besai, pengawa Nuan nyelai, nadai sebaka Nuan, nadai sebaka Nuan, nadai sebaka Nuan, nadai sebaka Jesus, nadai sebaka Jesus, nadai sebaka Nuan Tuhan. Oh, kami beri mulia ke Nuan Tuhan. Ya la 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 shandaya. Oh, semina Nuan Tuhan, semina Nuan Bapa. Oh, kami rindu ke Nuan Tuhan. Kami rindu ke Nuan Tuhan. Haleluya. Haleluya. Nadai sebaka Nuan. Nadai sebaka Nuan Jesus. Haleluya. Haleluya. Amai Tuhan. Nadai sebaka Nuan. Semina Nuan Jesus ti nyelamat ke kami, ti ngampun ke dosa kami. Kami beri puji besar terima kasih bagi Nuan aja. Semina Nuan aja Tuhan. Suba diatu ngau belama-lama ya. Nuan deka merintah dalam penghidup kami. Haleluya. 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 Amin. Amin. Selamat pagi. Selamat betemu baru dalam pengasih Tuhan kita Jesus Kristus. Selamat hari Minggu. Puji Tuhan ke pagi tu kita boleh sekali lagi bertemu di dalam pengasih Tuhan kita Jesus Kristus. Aba gempuru hari Minggu kita ke pagi tu kita mega agi. uhh online laban ke nya udah diinsur ngagai renggat ke ketiga kitai agi dalam uhh sekat mindah kin kitu jam ke diatu. Nyadi pagi tu kitai deka uhh belajarka jaku Tuhan. Jaku Tuhan tu diasaika aku sigi uhh ulih meransang kitai aba awak ke bansa tu iya lebuh kitai nyudah 31 hari udah enda ulih mindah. Nyadi aba penemu bala prophet lebuh aku ninga ka sida iya teleconference seluruh dunya ngenang ka nama utai ti didinga sida iya ari Tuhan. Nyadi siku orang ti negu ati aku iya nya siku prophet ti benama uhh Sandy Jacob. Sandy Jacob tu siku nabi ari menua Texas, Dallas, Amerika. Madah ngagai dunya tu lebih agi ngagai orang ti arap ke Tuhan nama reti semua utai ke nyadi diatu. Ku iya ayat kesatu Tuhan betegu dalam ati iya lalu runding iya munyi tu. Tuhan ngaga siti reset. Iya baka kitai ke bisi telefon. Reset tu iya nya uhh semua aktiviti dunya tu ngetu magang iya di seluruh dunya. Nya alai kitai iya ngumbai nya reset laban keni ku dunya nangkup ekonomi, keni ku dunya nangkup pelajar. Keni ke dunya nangkup uhh penatai pemisi aba hari-hari ti ka datai. Tentu iya ngena chara ke uhh baru. Nya reti iya kelama di reset ka lalu uhh di setting baru. Ku nya ku iya ku Tuhan betelai ba ati iya. Iya ke nombor dua ne tadi reflection time. Reflection time tu endur kitai merening ya ke utai ti uhh udah ya dikereja kitai lalu kitai deka berubah ari kitai ke berunding ke chara utai ti kemaya hari tu. Baka ni ku kitai. Nguna ke penemu, pemandai, teknologi utai ti canggih kemaya hari tu dunya nadai sempadan. Kini ku kitai ulih ngena semua utai tu nyaup kitai lebuh pengudah tauka benung kitai ti kena jamah pemedis ke chukup bisa tu iya nya covid 19. Nyadi iya ke ketiga maya tu mega trying time. Iya trying time tu menyadi iya nya maya nembiak Tuhan diuji. Semua pengarap kitai diuji. Iya nangka ni kitai ulih tan teguh iya lebuh maya ekonomi ti disadang jai iya bisi nya lenyau kereja, bisi nya nadai begaji, bisi nya tadi enda ulih iya ngiga belanja baka selama laban tagang kitai mindah kin kitu. Kitai enda ulih begulai bebala mayuh lebih ari dua iku. Iya nya alai mayuh utai tu kitai tepekul dalam siti awak. Nya alai trying time tu nguji kitai. Iya nyadi utai ke nyadi diatu beguna ke orang ti amat-amat besampi. Iya bebendar betawar minta kasih ngagai Tuhan awakka pengasih anugerah Tuhan nurun baru iya ngampunka semua penyalah dunya iya baru penyakit coronavirus tu deka pukas iya laban nitihka setiap iya. Sampar ke udah nyadi lebuh maya bansa Israel ke kena penusah baka enggi kitai ke diatu iya nya iya sida iya besampi iya bebendar sida besampi. Nyadi kitai mega lebuh maya ke enda tau mindah tu. Kitai mega bebendar besampi diri sebilik, iya besampi uhh diri menyanak iya. Nyadi kitai semak diri sebilik ai ti kitai meda ari ke udah-udah iya laban kitai nyau nadai mindah kin kitu. Iya utai ke dikereja kitai enti tadi makai iya da nya tinduk. Makai da nya ngirup kitai makai iya nyelai kitai ngambi awak mayuh besampi sereta ngaga siti altar iya di rumah. Iya lebuh kitai tadi besampi iya kitai mayuh agi besampi kitai sembiang di rumah iya kitai ninga jaku Tuhan di rumah. Iya ari rumah kitai ngadu. Ke pemakai Tuhan iya minggu ke udah. Lalu semua pemerinsa tu iya semua chara pengidup uhh ti ditagang mindah kin kitu tu iya nya uhh kitai enda tau nyida iya laban uhh kitai enda tau ringat mega iya laban tu siti. Iya penguji ti chukup besai di dalam pengidup kitai iya laban perintah ti ngatur pengawa tu mega ari Allah Taala. Iya perintah udah ditegi diri ke Allah Taala iya ngagai setiap menua di seluruh dunya tu. Jadi kitai nemu tu meh iya chara Tuhan iya madah iya ngagai dunya tu. Bisi orang ke lebih bekuasa ari raja-raja, iya ari governor, ari queen, iya ari king, iya ari uhh prime minister, ari semua pemesai ke bisi menua-menua di seluruh dunya tu sida iya enda ulih iya ngetuka semua utai dalam dunya tu baka ke diketuka. Tuhan iya sekali tu. Alai kitai mesti nemu bisi Tuhan, iya bisi kuasa Tuhan di atas semua utai ke nyadi tu. Nya alai tema ke ka diangkat ka aku iya pagi tu iya nya kitai nganti iya saup Tuhan. Iya nganti Tuhan. Iya. Tang nganti Tuhan tu ukai reti iya kitai tak diau jenuh. Ya, ti kitai meda di dalam Masmur 130 kitai deka macha ari ayat 1 ya ngagai ayat 8 ya kitai macha semua menyadi ya bentunda udi aku macha da nya kitai mega bela macha ya awak kitai ya bela ngasaika Tuhan nya bejaku ya ngagai setiap iku kitai. Ti macha jaku Tuhan tu. Masmur 130 ayat 1 munyi tu ku bacha iya, Aku ngangauka Nuan, O Tuhan, laban aku balat tusah. Dingaka sabak aku, O Tuhan. Pendingka kangau aku ke minta tulung. Ayat 3, Enti Nuan, O Tuhan, nuliska dosa kami, sapa tan? Tang Nuan ngampun ngambika kami nangika Nuan. Ayat 5, Aku nganti tulung ari Tuhan, lalu aku manggaika pengadang aku aba semaya Iya. Aku nganti Tuhan lebih ari jejaga ke nganti ari tawas. Israel, panggaika pengadang kita ba Tuhan, laban pengerindu Iya enda meruan belama iya, lalu Iya seruran nebus. Ayat ke penudi, lalu Iya deka nebus Israel ari semua penyai sida. Nyadi pesan tu menyadi iya nya ke semua kitai di seluruh dunya jam tu. Iya maya tu coronavirus tu iya ba ayat 1 ngagai ayat 4 iya kitai diajar iya jaku Tuhan iya kitai meda jaku Tuhan ditu patut besampi besembiang iya bebendar agi iya ari ke ngelama tu. Iya bebendar enggau ngangauka Tuhan. Iya bebendar agi sembahyang. Nama kebuah laban kitai meda aba utai ke nyadi diatu iya kitai semina ngandalka saup ari Tuhan. Iya nya alai tema kitai tadi nganti saup Tuhan. Iya diambi iya ari uhh bacha kitai tadi iya lebuh kitai macha iya nya uhh kitai manggaika iya pengadang kitai aba Tuhan iya awakka pengasih Tuhan tauka saup Tuhan tu tadi iya nurun di atas kitai. Nya alai uhh. Berita manah iya ke kitai iya taja pen ba ayat 1 ngagai ayat 4 iya kitai diajar uhh diasuh besampi besembiang bebendar ari ngelama tu iya bebendar ngangau ke Tuhan enggau sabak-sabak iya minta tulung saup Tuhan iya ti kitai meda ba ayat 2 iya dinga ke sabak aku O Tuhan. Pending ke kangau aku ke minta tulung. Ya, nyadi kitai meda ba ayat 3, Enti Nuan, O Tuhan, nuliska dosa kami, sapa tan? Tu siti berita manah ya ngagai kitai menyadi. Ya, laban berita manah tu ba ayat 4, ya, tang Nuan Ngampun ngambika kami nangika Nuan. Ya Tuhan ngampunka kitai. Tuhan ngampunka dosa dunya tu. Ya Tuhan enda nuliska nya, enda ngaga rekod ya dosa-dosa dunya tu. Jadi tu berita manah ya awakka lebuh kitai besampi, lebuh kitai besembiang, ya lebuh kitai bepuasa maya ketusah bansa tu, ya saup Tuhan ya tentu Iya deka datai laban Iya ngampunka penyalah kitai. Iya laban sampi orang ke udah diampunka, sampi orang ke lurus, iya deka didinga Tuhan. Tu janji semaya Tuhan ngagai kitai. Iya nya alai berita manah tu, iya Tuhan enda ngerikod dosa kitai tang ngampun ke kitai. Nyadi maya awak sekat mindah kin kitu tu menyadi, iya kitai patut bebendar weh. Ya, besampi. Ya, kitai patut bebendar weh menyadi kitai ya besembiang. Ya, kitai sembayang. Ni ku chara kitai nyebut iya. Ya. Sembayang diri sebilik kitai. Ya, laban maya sampar kelia bansa Israel, sida iya melepa ya pintu rumah sida iya ngena darah Kristus, eh darah anak domba. Ya, nyadi nya ngelambangka ya, darah Kristus. Nyadi kitai ya enda melepa mua pintu kitai enggau darah tang kitai besampi ya minta Tuhan Jesus Kristus ki. Iya ngirumka malaikat iya ngelingi rumah kitai, nyaga kitai, iya ngelindung kitai. Nya alai iya ngarika bansa kitai, kitai sembiang laban mayuh agi bansa kitai Iban iya bedau ngelala Tuhan. Nyadi baka maya Sodom enggau Gomorah iya lebuh iya ka diukum, iya ka dipunggurka Tuhan tang laban bisi orang besampi. Nyadi Tuhan enda nyadi iya engkahka ukum ngagai menua nya. Ya tang sampi kitai menyadi awakka bansa kitai iya diselamatka. Kitai minta kasih awakka Tuhan iya munyika janji iya ba ayat 4 tadi ngampunka iya dosa-dosa bansa kitai. Iya dosa-dosa kitai ke enda ngelala Tuhan. Iya dosa-dosa kitai ke agi iya mantaika iya bepiring iya agi iya bemanang iya ke agi ngintu burung. Iya semua utai tu iya enda ngelantangka ati Tuhan. Iya laban kitai nyembah petara bukai. Iya laban Tuhan Allah Taala kitai iya Tuhan ti chemburu. Iya ka ke kitai semina nyembah Iya siku aja nyadika Tuhan Penebus kitai, Juruselamat kitai. Iya nya alai iya kitai menyadi iya ngena awak tu kitai udah ditegur. Iya kitai udah diberi siti iya warning dini endur kitai meda nadai kuasa iya nadai ubat ngubat penyakit ti dikumbai covid 19 tu. Kebuah iya nadai ubat enda patut laban munyi ku jaku tundi tauka jaku iya falsafah mensia iya setiap penyakit ada penawarnya. Reti iya setiap pemedis bisi penawar iya bisi ubat. Tang lain sekali tu iya nadai ubat penyakit tu. Nya alai kitai reti iya amat meh kitai mesti pulai ngagai orang ke ngaga nempa kitai mensia. Iya enggau jaku iya dunya tu nyadi. Iya enggau jaku iya siang enggau malam nyadi. Enggau jaku iya semua utai ke bisi dalam dunya tu nyadi. Iya nya alai lebuh utai ke dalam dunya tu nyau uhh si matut iya kitai patut udah berubah iya maya Tuhan Jesus ada ke dunya tu iya 2000 taun ke udah. Tang dalam 2000 taun tu, iya lebuh kitai melangkah ngagai abad ke 21, iya utai tu nyadi. Iya reti iya, dalam 2000 taun nya, iya enda semua utai berubah. Iya mensia agi sama iya ngereja penyalah iya baka bansa-bansa iya ke maya Jesus empu. Ameliani eh di dunya tu. Nya alai kitai meda eh dunya tu patut berubah ya patut di setting ya reset. Ya nya alai sampai ke sehari tu mensia agi bekeras ati iya nya enda arap ke Tuhan nya bisi ya sida iya nyadi saintis. Nyadi saintis tu ya sekumpulan orang ke chukup Tusah deka arapka Tuhan laban sida iya bepikir iya utai nya mesti bisi approve, bisi bukti. Ya sida iya ngira nya baka ke ngira matematik. Ya satu campur satu iya deka nyadi dua. Mesti bisi jawapan. Ya pinya ya utai ke ya chara saintis bepikir. Ya. Nya alai orang ke pintar diberi Tuhan iya stop. Nadai agi sida iya ulih muka kilang, nadai agi ulih muka opis, nadai agi ulih muka bisnes. Iya semua utai ngetu. Nya alai reti iya bisi utai iya munyi ku aku tadi ari atas semua pekara. Enti kitai meda aba Isaiah 26 ayat 20. Ngagai 21 ba lambar 936 Penyanggup Baru ba bup Berita Manah. Isaiah siku nabi ba Isaiah pasal 26 ayat 20 madah, Pulai ngagai rumah kita empu, kita ke nembiak aku, lalu tutup pintu kita. Belalai enda lama, nganti pengeringat Allah Taala badu. Ayat 21, Tuhan benung datai ari endur Iya ke di serega, deka ngukum orang di dunya tu ketegal dosa sida. Pengawa ti belalai bebunuhka orang deka dipandangka, lalu tanah enda agi ngelalaika orang ti udah dibunuh. Iya nyadai tu ya kebuah kitai ya lockdown ya kitai stop. Nyadi tu siti awak endur kitai berubah ya ari pengawa kitai ke biasa ya kitai dasuh nutup pintu ya baka maya bansa Israel maya nya mayuh besampi ya nganti saup Tuhan. Nyadi maya nya ya semina Tuhan aja ke ulih nyaup kitai. Nyadi sama mega baka maya hari tu menyadi. Ya aku ngasaika semina Tuhan aja ke ulih nyaup kitai. Ya kitai meda kitai lebuh kitai ngaga ya prayer altar tauka mesbah doa di rumah ya kitai ngasai lantang. Ya kitai ngerasai kediri enda kelalu takut, ya enda kelalu irau. Ya lebuh kitai udah besampi ya kitai bisi pengadang ti manah ya ba Tuhan laban kitai enda nanggung ya semua pemerinsa ke ditatka kitai nya ya kediri. Nya alai Tuhan ti menyadi ke dikerinduka Tuhan kitai meda ditu Tuhan bekuasa. Ya meri ya kitai warning ya kitai meda ba Masmur 47 ayat 8 ya ba lambar 760 ya Berita Manah ayat 8 munyi tu ku bacha iya, Allah Taala duduk aba kerusi deraja, Iya ti kudus, Iya merintah semua bansa. Jadi tu jaku ngayanka Tuhan nya bekuasa atas semua bansa umat mensia di dalam dunya tu. Ya tang mayuh kitai ngumbai oh Tuhan Jesus tu nadai, Tuhan Jesus tu uhh ukai Tuhan ya nya alai enda semua bansa iya arapka Jesus nya. Ke udah diturunka nyadi mensia awakka nyelamatka semua bansa umat mensia di dunya tu. Nya alai enda semua bansa bebaik enggau Allah Taala. Nya alai tu ti ngasuh dunya tu sekali agi diketuka lalu jam tu iya endur Tuhan ngerak kitai ke tinduk. Iya dani kita, ku iya. Iya dani. Ya ku mesej Tuhan ngagai kitai iya laban uhh ngintu ka pengawa dunya iya ngubah ka pikir runding iya ngubah ka penemu pemegai kuasa iya di dunya tu iya mensia deka semak agi ngagai Tuhan iya nya reti iya bisi revival. Au pengudah corona tu kitai disadang laban kitai ke udah ngaga altar ba rumah mayuh orang deka datai sembiang iya lebuh udah maya penyakit tu pupus ila. Iya laban kitai nemu sida iya nyau teleba besampi diri sebilik. Iya lebuh maya nadai penyakit tu ila sida iya bebaik pulai ngagai rumah Tuhan. Iya bebaik datai sampal diri sebilik diri menyanak. Iya datai ngagai Tuhan ti kitai meda iya lebuh maya Tuhan nyedarka bansa Israel iya enggau penyakit sampar iya. Maya nya penyakit sampar ti kitai meda ba Pemansut pasal 12 iya disebut baru ba 2 Samuel iya pasal 34 iya disebut baru dalam Penyampau pasal 26 lalu ba Pemandang. Ya. Bup Pemandang, iya jaku Tuhan ba Pemandang semilan pasal semilan ayat 20 iya mega disebut. Ya, nyadi setiap kali sampar tu mangka ka menua ketegal dosa mensia. Nya alai tang semina Tuhan ti ulih ngasuh sampar tu datai. Ya. Nya alai nganu mensia. Ya. Anang kelalu irau, ya, anang kelalu takut kitai ya laban utai tu di baruh kuasa jari Tuhan magang. Ya laban iya Tuhan udah bejanji ku iya aku enda ngelakka kita kediri. Ya dalam kita tusah, dalam kita merinsa. Ya baik ke nama utai ya ki nguji deka nyerara kitai munyi ku ajar aku ke dulu hari tu ya nadai siti utai ke ulih nyerara kitai ari pengasih Tuhan. Enti kitai meda ya kitai macha aba Isaiah ya 55 ayat 6 ngagai 7 ba lambar 977 ayat 6 munyi tu, Kuing kediri ngagai Tuhan lalu besampi ngagai Iya laban Iya diatu nyau semak. Awakka orang ke jai ninggalka jalai pengidup sida lalu ngubah chara sida berunding. Awakka sida nguingka diri ngagai Tuhan Allah Taala kitai, Iya endang kasih lalu jampat ngampun. Nyadi tu meh reti kitai nganti Tuhan kitai menyadi ya kitai ukai nganti ya tak bepeluk jari ya nganti dia di rumah pia ngapa. Enda kitai diajar nganti ya besampi kitai ya baka aba bacha kitai tadi Masmur 130 ayat 5 ngagai ayat 6 ya kitai diasuh nganti enggau pengadang ya enggau pengarap ukai nganti ya pia ngapa ya enda sebaka enggau chara dunya nganti ya kitai orang ke arap ke Tuhan kitai nganti enggau pengadang ke udah dijanji ke Tuhan ngagai kitai ke nembiak Allah Taala. Nya alai aba Isaiah 40 ya kena aku ngujungka jaku Tuhan kitai pagi tu. Ba Isaiah 40 ayat 30 ngagai 31 aku berengkah macha ba ayat 30. Indah sida ke biak deh nemu uhh lemi Lalu orang ti biak nemu lelak lalu rebah. Tang orang ti ngarapka penyaup ari Tuhan deka ngindang tinggi baka menaul, sida deka belanda lalu enda nemu lelak. Sida deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Ha, kitai macha baru. Ya tu manah amat. Ya, orang ti biak Ngandalka pengering diri empu. Dunya ngandalka pengering diri empu. Oh nemu lelak menyadi. Iya nemu rebah sida iya. Ai kitai meda ba bacha ayat 30 nya tadi. Indah sida ke biak deh nemu lemi lalu orang ke biak nemu lelak lalu rebah. Nyadi tang orang ke ngarapka saup ari Tuhan. Ya, orang ke arapka Tuhan, orang ke engkahka pengadang, ya deka ngadang, deka ngindang tinggi baka menaul. Ya kitai ukai rebah. Tang kitai ngindang tinggi. Ya tinggi setinggi. Ya kitai meda menaul enti iya ngindang. Iya enda ke baruh tang tinggi katas katas. Tinggi setinggi lama iya tinggi iya yu nyu enda engkebap agi. Iya laban ribut di atas din iya tubuh iya chukup lempung lalu iya enchanang aja iya ngerembai ke sayap iya. Baka nya megai kitai da dalam Tuhan menyadi. Iya ti Tuhan enggau kitai nyeretai kitai. Kitai enda tentu irau kitai. Ya runding kitai enda kusut. Ya tang kitai nemu diri. Ya Tuhan ngangkatka kitai ari semua pengelemi kitai. Ya baka menaul ti ngindang tinggi. Ya lalu ukai nya aja. Ya menaul tu enda nemu lelak. Ya ku iya sida deka belanda lalu enda nemu lelak. Sida deka bejalai lalu enda nemu lembut tulang. Nyadi tu jaku Tuhan ke chukup meransang kitai menyadi. Ya ba minggu tu eh, taja pun kitai udah diau ya, di dalam rumah kitai enda ngasaika udah kelalu lama walaupun 31 hari. Tang laban kitai besembiang ya, kitai masa nya awak nya ya, diambi kitai ya enggau quality time ya kitai beteduh ya, ngiga Tuhan ya, kitai diau jenuh kitai diri menyanak ya, kitai berundingka utai ke di serega din. Ya laban ti kitai irau ke utai ke dempa dirup kitai oh sigi tusah kitai menyadi. Tang lebuh kitai ngingatka Tuhan mela kitai, Tuhan ngintu kitai, Tuhan muka jalai ngagai kitai ya lebuh kitai ya nadai utai kelauk ya Tuhan muka jalai ngagai kitai orang bisi nganjung lauk. Ya baka kami sebilik lemai tu ya lemai kemari lemai ensanus ya kami um puji Tuhan ya laban nyau um bisi orang datai nganjung tai kelauk ya. Nyau bisi menyadi um nganjung ka um daun babas ya kelauk. Ya laban kami menyanak enda ulih mindah. Ya tang laban besampi awak ke Tuhan muka jalai. Tuhan meh ngambi rambai. Ya Tuhan meh ke ngatur orang ke nganjung dagin ya rusa ya tadi lemai tu. Ya ensana ya kami mega diberekat ke enggau jani. Chukup diberekat. Ya nyelai puji Tuhan ya ke kitai menyadi ya lebuh kitai ngandalka Tuhan ya Tuhan ya tau endur kitai bepanggai ya aba pengering mensia ya kitai enda muat menyadi ya lebuh penusah ke chukup besai baka ke jam tu. Ya kitai uhh ngarapka ya saup Tuhan ya Allah Taala kitai. Ya ki bisi pengering uhh ari atas semua utai ya di dunya tu enggau di surga. Jadi tu meh Tuhan ki disembah kitai. Jadi puji Tuhan kitai deka ngambi awak besampi enda lama. Ya, besampi ke ruang bilik kitai, awak ke Tuhan merekat ke pengerai kitai, besampi ke menua kitai, besampi ke semua orang di seluruh dunya tu, ya, laban kitai nemu ya nadai utai, nadai siti menua di seluruh dunya tu ya ulih nulung ya pangan diri jam ke bansa tu. Ya laban. Jalai kitai kin kitu ya nyudah enda tau kitai nyudah tau mindah ya kitai nyudah tau ngusung pangan diri ya nadai bejalai agi ngagai pangan diri ya tang kitai ngetatka diri. Jadi utai ke bisi ya ulih nyaup kitai iya nya Tuhan ya Allah Taala kitai Jesus Kristus ke udah angkat baru duduk ba sepiak kanan Apai di serega, enggau Roh Tuchi Iya, Iya ulih ngelawa kitai. Ti benung besampi, si benung dalam tusah, ya nama utai ke dipeguna kitai, ya Tuhan, ya nemu nya. Ya lebuh kitai minta, lebuh kitai mai utai nya di dalam sampi kitai tiap-tiap hari. Ya nya alai menyadi ti dikerinduka Tuhan, ya aram kitai bela besampi. Allah Taala Apai kami ti di serega, Tuhan ti kami sembah dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus. Apai serega, pagi tu kami muji Nuan ke leka jaku Nuan ke udah didinga kami, ti ngajar kami awak kami anang ngandalka utai bukai di dalam dunya tu. Tang kami ngandalka Nuan aja Tuhan ti ulih ngasuh corona virus tu fukas ulih ngasuh corona virus tu iya ngetu laban baka semua penyakit sampar ti nuntung bansa Israel maya nya setiap kali sida iya ngereja ka ngasi ka jaku nuan Tuhan semua utai nya oh di. Geraika magang. Ya semua nembiak nuan digeraika. Menua sida iya digeraika. Oh semua dosa-dosa sida iya diampunka nuan lalu menua sida iya mega digeraika nuan. Nya alai ku nya mega sampi kami ke pagi tu Tuhan awakka nuan ngeraika kami Tuhan laban kami besampi minta nuan ngampunka dosa-dosa kami. Ya dosa-dosa kami, bansa kami, dosa-dosa menua kami, ya dosa-dosa nembiak nuan di seluruh dunya tu Tuhan. Awakka pengampunan nuan nurun ya baka janji nuan ke udah mati atas kayu regang ya ketegal kami ke bedosa. Kenya mega jam tu Tuhan, awakka semua pengawa mensia ke endang nyenangka ati nuan Tuhan sekumbang ke abad ke udah-udah tu Tuhan Jesus. Awakka dalam abad ke 21 tu, ya nuan deka merekatka dunya tu enggau siti penemu ke baru, enggau siti era ke baru, iya nya ke abad ke 21 tu. Iya deka kami meda utai lebih nyelai agi utai ke ka dikereja nuan di dunya tu enggau di serega. Laban semina nuan Tuhan ke bekuasa atas semua utai ke idup dalam dunya tu, atas semua utai ke di serega. Nyadi Apai Serega kami muji nuan berekatka setiap ruang bilik bisi enggau dalam gempuru online tu pagi tu. Berekatka utai ke beguna sida Tuhan Jesus. Oh baka pemakai sida baka belanja sida iya. Oh berekatka pengerai sida iya. Berekatka ruang bilik sida ti bisi di entara kami Tuhan. Anak kami jauh ari kami aba colleges aba universiti. Oh aba institute dini endur sida iya belajar jam tu Tuhan enda begulai enggau kami lebuh maya tagang mindah kin kitu tu Tuhan. Sida iya enda ulih pulai. Tang kami nemu. Nuan Allah Taala ti ulih dini endur kami nuan bisi dia. Jadi nya meh Allah Taala ti nuan Allah Taala ti luar biasa. Ya dini-dini endur kami nuan bisi dia. Nya alai kami besampi ke bala anak kami nya, ke bala ti jauh ari ruang bilik. Bala kami ba gempuru Iban ti bisi sida iya agi di menua bukai, kami besampi ke sida iya apai pagi tu. Awakka sida dijaga, awakka sida dilindung, awakka nuan Tuhan yo meri orang ti ngintu sida iya, awakka nuan Tuhan ngatur orang ti uhh ngaduka sida iya, merekat sida enggau pemakai, merekatka sida iya enggau belanja. Oh lebuh awak ke bansa tu apai, awak ke sida iya mega Tuhan ulih ngambi awak begempuru besampi kediri, besampi iya dalam bilik sida iya kediri Tuhan, baik ke nya di hostel dini endur sida diau Tuhan, awak sida iya ngambi awak datai ngagai nuan, pulai ngagai nuan aba maya ke bansa tu apai. Oh laban Nuan Tuhan benung ngangau kami, kita ke bema berat, bai kitu, aku ka ngema ma kita awak ke nya lempung. Nya alai jam tu Tuhan Jesus, oh Nuan melempung ka ati bala apai indai. Awak sida enda kelalu irau, awak sida enda kelalu uhh sinu Tuhan laban ke jauh ari pangan tang sida iya nemu Nuan Tuhan. Ti bisi dini-dini endur. Ya nuan omnipresent. Ya nuan dini-dini endur Tuhan bisi. Nya alai kami ngandalka saut nuan Tuhan. Nuan meri muka jalai ke orang ti nulung sida iya ba awak ti bansa tu Apai. Kami mega besampi minta nuan meri sida iya pengerai. Oh berekatka semua gempuru kami Iban Tuhan. Enggau pengerai, enggau jemaat LAC Tuhan, enggau pengerai. Jaga jemaat kami LAC Tuhan. Lindung kami, bungkus kami kena kuasa darah nuan Tuhan. Awakka penyakit tu enda ulih ngerampit kami Tuhan, enda ulih negu kami laban nuan Tuhan ti nyaga, ngelindung kami, bungkus kami. Oh ngena kuasa darah nuan Tuhan. Terima kasih Apai ulih genselan darah nuan Tuhan. Kami ulih ngalahka semua kuasa, kuasa-kuasa penyakit, kuasa-kuasa penti pemali, kuasa-kuasa dosa-dosa udah dilunsur magang Tuhan ari pengidup kami. Terima kasih Apai munyi ku jaku Nuan ke udah dibacha kami. Oh Nuan enda nuliska semua dosa kami tang Nuan ngampunka semua penyalah kami. Jadi terima kasih Apai. Oh kami nemu Nuan Allah Taala ke chukup badas, Allah Taala ke penuh enggau pengampunan ngagai nembiak Nuan Tuhan. Puji ke nama Nuan Tuhan, berekat ke semua kami ke bisi begulai dalam online tu Apai. Dalam nama Tuhan kami, Oh Jesus Kristus, berekat ke semua ke bisi muka YouTube tu. Oh bayak ke dini-dini endur. Oh bayak ke nya orang ke udah nemu nuan. Bayak ke nya orang ke apin nerima nuan Tuhan. Oh wak ke pagi tu. Oh dalam nama Tuhan Jesus. Oh nuan negu sida Tuhan. Oh sida iya Tuhan. Nuan mega Tuhan bekereja dalam ati sida iya. Awakka bepun ari ke udah ninga janji semaya Nuan Tuhan. Oh sida iya deka datai ngagai Nuan, pulai ngagai Nuan. Oh nitihka kangau Nuan Apai. Awakka Nuan Tuhan ngayanka diri Tuhan aba bala-bala orang ke apin ngelala Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Apai. Di dalam nama Apai, Anak. Enggau Roh Kudus, kami udah besampi sereta minta semua utai tu. Amen. Puji Tuhan.